Nabagere kerente kyo kumya. Asengencho yani effort over the years. Yani ere historical. Emiaka yonsi nga ase region gete. Goika eli chibasa si nyinge. Gowe region gete. Na ende bano muna gusintu tuwaona irumone emiaka yonsi. I think overai we are KTDA. A region ilikuwa chakerete. Asabara iba chakerete kwa ebare ko favor. Abari mibabo bona yabere muna ne enaro yabere muna ne culture ngabona rasima ababari ere ne kawero netana ko tebunge kawe nerense gosenere igoro ego nchendigereringa abo bisimboro gete abari mbate kero batebe onye ne kroni abari mwanze batebe ngi ya smeka kroni gete ugosekende gerige go trimboki bona management yecha yaretre disappointment yaretre ko yagyo konge na aro abari mbaito bawo gotogole kamari ekyo lakini ane bawo gotogora hasta yabwa option bako genda goje igo yego chigoto itamono because Kenya is an agricultural country onye enseta kere gotumia chinguru cya chinyinge no kwegeria abaremi manamane binte cash crops bire ndumono bikonya abantu birete hopo ase generate chibasa cha Kenya.